An ech begréissen iech hei zu enger weiderer, respektiv jo déi leschte Kéier wou ech hei sinn fir Pokémon Go meets Pokémon Trading Card Game. Dës Kéier als Thema weisen ech iech meng Shinies, déi gesitt der erëm hei dës Säit, nämlech et sinn der iwwer 600 Stéck mëttlerweil. Hunn natierlech nach vill Dëbel vun de Community Days, misst ech mol och eng Kéier ufänken e bëssen ze liquidéieren. D'Shinie sinn am Fong d'Spill wat Pokémon Go ausmécht menger Meenung no an als Highlight Ech mengen dat deierst am Set wat et gëtt, nämlech hei gesitt der et, eng Pokémon Go Pokémon Center Elite Trainer Box, déi geet ëm déi 100 Euro aktuell. Mir kucken eng Kéier wat do dran ass, 12 Päck hatt nach eng Kéier als Ofschloss, eng Full Art Promo mam Mewtwo V, déi mer scho kennen, Card Sleeves net vergiessen, eng Deckbox ass mat dobäi, Energy Cards, e Players Guide, Metal Damage Counter Dicen hu mer, dir gesitt och mech am Shadow dozou, well d'Luut haut aneschters ass, ee Metal Coin, zwee Metal Conditions Markers, also ëmmer dat nämmlecht, en Acryl V-Star Marker, eng Collectors Box an e Codekaart natierlech fir iech. Wéi gesot, déi hei Këscht kritt dir just an de Pokémon Centeren, sief et a London, Sief et an Japan oder och an Amerika nach, ech mengen New York oder wou dat och ëmmer ass, wann net muss ee mech korrigéieren, ass et importéiert. Muss soen d'éierlech, 12 Päck haut, et feelen eis nach 6 Kaarten, ob mer nach eppes Neies fannen, gesi mer haut. Ech géif awer soen, ech maache se emol op. An der Zäit leeft och op der anerer Säit dann lénks dann d'Shiny. Wéi gesot, Shiny Hunting ass fir Pokémon Go d'office. Ginn a mir gesinn einfach och déi cool Mewtwo-Këscht hei mat mat den Banneren. Mir maachen haut dann 100 Euro eng Kéier zum Ofschloss op. Mir gesinn einfach hei e coolt Design, e bessert Design menger Meenung no. Och dat do ass einfach cool esou fir dann Pokéball. Banne gesitt der allerdings näischt, mengen dir gesitt dat do wuel gutt. Dann maache mer de Spaz hei mol op, da kucke mer wat sou dran ass. De Players Guide, mir kennen en. Kucken eng Kéier séier derduerch, ob do eppes méi Spezielles hannen ass, vläit mat Promokaarten zu gudder Lescht. Nee, och net. Also et ass wierklech dee Standard, deen ech iech och schonn eng Kéier gewiss hunn. Ah, hei sinn awer, oh, do si genuch Coder eng Kéier fir iech als Ofschloss. Also dat ass nach eng Kéier fir iech fir Merci ze soen, well de Projet huet wierklech erageknuppt. Also do hu se da mol gutt dat gemeet, fir do d'Codekaarten ze weisen. An der Zäit maachen ech dann hei déi wonnerschéi Këscht op, dat der och alles gesitt. Esou, ech loossen eng Kéier kuerz hei d'Coder do, zwou, dräi Sekonnen, an da si se fort. Hunn ech de Screenshot gemeet. Dann eng Kéier zum Ofschloss da genuch an ech soen et och eng Kéier am Video hei, onbedéngt elo mol urappen déi Code anzeléisen vun de Videoen, well am Juni si se net méi do. An hei gesi mer eng Kéier wéi dat ausgesäit. Nun hunn ech mol schonn direkt déi cool Deckbox hei eraus, loossen se allerdéngs mol nach sleeved, ech weess net ob ech déi jee eng Kéier wäert gebrauchen, wäert fir an de Reservat ze goen. Aktuell hunn ech net Zäit fonnt fir eng Kéier beim Dino sengem Turnéier matzespillen, denken awer enges Daags kënnt dat. Ass och eng cool Mewtwo Box wanns de eng Mewtwo Deck spills. Kanns dat do roueg maan. Ech kucken emol awer hei an der Mëtt virun, also do hu mer dann och déi déi gëlle Saachen, déi sëlwereg, Metall nenne si dat jo och, maachen e bëssen dës Säit och. Ween déi brauch, ka sech roueg bei mir mellen, ech brauch se aktuell net. Dat ass e bëssen eng High Quality déi mer hei gesinn. Och hei ass de Coin, voilà, dee geet scho nei op, dat ass de Witz, mee dir gesitt déi Coin-Mënz, dat gesäit een elo vläit besser mat der Luucht, muss ech bëssen oppassen, ass e Mewtwo a kee Pikachu, wéi mer dat soss meeschtens gewinnt sinn. Dat heescht, wann s wierklech e Mewtwo-Liebhaber bass, géif ech mer esou eng importéieren. Natierlech, 100 Euro ass och net grad an Ech geschenkt, soen ech iech ganz éierlech. Iwwer 12 Päck an déi Saachen hei dobäi ass awer gutt. Sou, dann huele mer mol nach de Rescht hei eraus. Dat sinn dann 12 Päck, déi loossen ech esou sinn. An ech kucken elo eng Kéier, ob dat 4, 4, 4 sinn. Voilà, déi 12 lescht Päck. Vum Projet, e Projet dee fir mech grousse Succès war, mega cool Trenneren, 4 Stéck, déi leeë mer och op d'Säit. Dann hu mer hei d'Promokaart, wat elo net spezifesch drop steet dat et eng vum Pokémon Center ass, sou dat ech déi och zou wäert loossen. Ass leider och eppes wat iwwerproduzéiert gouf mat der Zäit, hei nach eng Kéier V-Star Banner respektiv Label net. Hunn mer hei awer ganz speziell Mewtwo Sleeves, déi et just an dëser Këscht ginn. Déi aner wësst och wéi se ausgesinn. Déi si ganz aneschters. Kucken ob ech lo nach eng hei direkt fannen. Dach do fannen ech eng. Do ass natierlech eng Kaart dran, déi weisen ech net. Do gesitt der eng Kéier de Verglach, déi normal Elite Trainer Box an hei ass dann den Artwork fannen ech vill méi interessant. Eemoleg och déi. Bleiwen zou, sinn och hei nach zou, sinn net opgaangen. Ass fir d'Sammlung interessant. Fänke mer un hei d'Code opzeleeën. Leeë mer eis dat net an. Hei ass eben wann der Kaart Energy Kaarte braucht. Mee ech soen der éierlech, bei mir sinn déi mëttlerweil, déi do ginn ëmmer liquidéiert. Sou, déi lescht 12 Päck vum Projet. Der Zäit kuckt Dir nach emol meng Shiny lénkser Hand. Ech muss wierklech soen, de Projet huet mir Spaass gemaach. Et war wierklech e laange Projet am Sënn vun, hei gesi mer och dat UKCA Importer. Et e laange Projet gewiescht. Huet sech awer gelount menger Meenung no. Hat en interessant Puls. D'Kaarte sinn zwar wierklech en Nodeel mat der Zäit relativ langweileg ginn, well et ëmmer déi nämmlecht sinn, och wann ech schonn net méi ugefaangen ze kommentéieren. Mee jo, 78 Kaarte just, dovunner sinn der 20 ebe scho rar an de Rescht kenne mer alles. Larvitar Reverse an kann een net besser ufänken eng Mewtwo V-Kaart. Mee mir war et eben drëms gaangen, fir Pokémon Go e bëssen ze thematiséieren. Pokémon Go ass am gaang e bëssen auszestierwen duerch vill Decisiounen, déi si elo leider Gottes gemeet hunn, déi net am Interêt vun der Community sinn. Sief et d'Fernraid Päss elo, déi gedamaged goufen, richteg traurege Moment och. Do ass och d'TL-Community e bëssen, hunn ech mech gutt hei geschnidden op de Kaarten, d'TL-Community ass bëssen dowéinst méi roueg ginn, wat ech och verstinn. Axantor Raid Day war ech nach mat dobäi. Den Chillock am Reverse an eng Kéier e Glurak hei an der Box. Mee jo, generell muss een kucken. Ech selwer, wéi dëst Joer ass jo och zu London Pokémon Go Fest am August. Da ginn ech och net dohinner, well ech net agesinn fir op sou Events nach ze goen. Ech wäert Global Fest mam Ticket kafen. Dat geet jo iwwer de ganze Weekend. Iwwerall kanns spillen wéis de wëlls. Ech wäert gemittlech zu Colmer bëssen eng Tier dréinen. Ech hunn och elo lescht Kéier nach Santor Raid Day matgemaach. Do gesitt der och et läit wann de Video laang genuch ass an d'Shinies net ze vill Plaz huelen, ginn se dunn och bësse Content. Krut ech och 3 Shinien, hutt der elo och souwisou da fir der Schluss gesinn. Alles an allem ass Pokémon Go eben sou lues awer sécher e bëssen am Ofkraze, grad hei am Land. Communities ginn ëmmer manner. Hei nach e schéinen Articuno eng Kéier. An voilà, muss ee leider Gottes derduerch. D'Spill huet jo mëttlerweil och scho säin 7, 8 Joer wäert et och geschwënn hunn. Bon, 6 op respektiv 7 mol definitiv. Ech hunn 2018 ugefong, ah da si mer schonn eng gutt Zäitchen hier. Sou dat et iech dann eng Kéier vläit och fir mech d'Zäit eriwwer ass, mee dir gesitt déi Shinyen lénkser Hand, déi wäert ech dann all op eng Pokémon Bank, wéi dat nennen, awer all eriwwer tauschen. Ech hu bal all Shiny dee erauskomm ass an eng Kéier Lavados. Dat och wierklech ëmmer cool gewiescht. Fréier huet een ëmmer mat den Autoen ënnerwee waren ënnerwee fir ze fueren. Hautdesdaags ass dat bëssen och, du kriss d'Leit net méi zesummen. Wann s de net eng Clique hues vun 3, 4 Leit ze spillen, ass Pokémon Go hautzedaags menger Meenung no eng Saach vun der Onméiglechkeet ginn. Kucke mer hei nach Mixed Pack. Wéi gesot, ech ginn och hei elo net an déi Këscht mat Erwaardungen dra fir vläit nach eng vun de leschten 6 Kaarten ze kréien. Et sinn alles gutt HBS déi mer brauchen. Ech wäert iech awer zum Schluss, hei ass nach en Ditto zu Luecht an eng Kéier Zapdos, dat heescht mir hunn 3 Vigel hei scho komplett, hat vergiess hei déi do erauszehuelen, an esou och en Ditto leeë mer dohinner. Ech géif soen zum Schluss maache mer am Fong den Ditto eng Kéier op, well den Ditto ass den Highlight am Fong vum Pokémon Go Set menger Meenung no gewiescht, dat se deen einfach esou nei agefügt hunn. Aneren Highlight fir mech waren déi 3 Radiant Shiny Kaarten. Natierlech ëmmer Glurak, Pupdog a Bisaflor. Ëmmer erëm schéi se ze kréien. Nix Codecard fir iech. Mee voilà, ech mengen Set, en interessant Set wann s de och Pokémon Go gär hues. Fir den TL Youtube Channel war et eben och schéin dat ech och alles ofgeschloss krut hunn. Ech hunn net alles gewis wat quasi erauskomm ass. Dat war ëmmer en Iwwersprong. Puppita an eng Kéier eng aner V-Card. Wou ech wahrscheinlech och mol nëmme déi Präisser ablenden, mol och scho sou opgezunn. An voilà, wat eben d'Pokémon Openings ugeet, ähm, wäert elo bëssen an eng Paus goen. Ech probéiere vläit nach eemol de Mount eng Folg opzehuelen mat engem méi spezielle Set, wann ech dann déi kréien. Ähm, dat heescht am Juni, vläit fir den nationale Feierdag am Weekend kéim e Video vläit erëm eraus mat engem Special Set. Iwwert de Summer och ee Video pro Mount. Ech maache e bëssen eng Kéier Paus, ech huele e bëssen Loft eraus, well ech hu gemierkt beim Pokémon Go Opening, d'Iddie gi mer aus, d'Theme gi mer aus. Charmander am Reverse an eng Kéier en Turtok. An voilà, dann kënn awer am Hierscht, ab dem September, kann ech iech annoncéieren, am Partenariat mam Le Réservoir gëtt de Grand Zenith opgemaach. Ech mengen et ass souguer den éischte September, do knuppen ech richteg eran. Dat gëtt e laange Video. Hoffen ech bleiwen an enger ënner enger Stonn mat dem Video. Do kënnt der gespaant sinn, dat gëtt dann erëm esou. Den Hierscht ass do an dir kënnt dann Auge maachen. Sidd also gespaant. Crown Zenith ass och deen nächste Projet. Dat wéilt ech och nach eng Kéier dréinen an dat war jo och e klenge Meme hei an deem ganze Projet. An da geet de Spaass awer virun hei, wéi gesot, et ass nach net eriwwer. Den hei sammelt d'Kaarten nach virun a ginn d'Kaart an Reverse an nach eng Kéier de Melmetal deen och einfach zu dësem Projet gehéiert huet, Pokémon Go, well et just a Pokémon Go nach ëmmer gëtt. Iwwregens wann dir ee vun de Shinies elo lénks Hand gesitt dee der gär wëllt hunn an ech hunn der duebel, kënnt der mer gären an de Kommentarer oder Discord oder eng Email schreiwen dat der dee gär wëllt hunn. Gesäit een sech eng Kéier, wann net ech kommen och vläit eng Kéier arrangéieren mech zwee hinzekommen, zemools an d'Stad, vläit dat engt oder anert Pokémon Go Event. An Zukunft nach wäert spillen. Pokéstops ginn vill an der Stad. Mee déi hei Box kréie grad e bësse Confirmatioun. Ech maache lo grad eng Kritik am Sënn vun, solle mer elo mol eng Kaart ginn? Nach en Ditto an nach en zweete Lavalos, dee mer dann och diplomatesch dinn. Also dir mierkt, mat den Holo-Kaarte si mer hei elo mat dobäi. Dann hu mer wierklech hei nach zwee Dittoen zum Schluss gezunn. Et sinn nach 3 Päck, déi mer elo hunn, déi 3 lescht Päck vum Projet. An dann ass eben fir mech och eng Aart Paus, dat e bësse méi lues ze maachen mat den Openings, einfach fir emol och déi feelend Kaarten hei vum Set mol nach nozekafen. Et sinn der nach ëmmer 6 Stéck. Hoppla, do mol vläicht eng Kéier e bësse sortéieren, sorry fir dee Mëssel hei. Et sinn nach ëmmer 6 Stéck, déi mer feelen. Mir hu lo nach 3 Päck. Ech ginn net dovun aus, déi si wierklech. Déi amerikanesch déi ginn an d'Fleesch dran, well déi si wierklech schonn zesumme geschnidden alt. Déi hunn eng aner Qualitéit. Pikachu nach. Nëmme rëm kinnt dat an Professor Sweetshirt an ech mengen, ech kucke lo direkt, deen do hu mer nach net. Deen hu mer mengen ech nach net. Dat heescht ech muss eng Kéier séier kucken. Dat wär elo wierklech hefteg wann ech do nach e Pull gemeet hätt. Gitt mer just eng Sekonn, en ass erëm professionell organiséiert den Här hei. Mir hätten dann jo nach eng Kaart krut. Wierklech hefteg am Sënn vu wierklech krass, dat mer déi nach zéien. Hätt ech elo net domadder gerechent. Ech muss och elo e Sleeve hei raushuelen. Ech hunn guer net domadder gerechent. Sou professionell ass en dann hei, de Youtuber. Mäi Gott, wou sinn d'Sleeves? Do ass een, tiptop. Professor's Research hei gezunn. Ass eng Kaart déi s de am Deck a vill spills. An do brauch ech keng 6 Kaarten, mee aktuell just nach 5 Kaarten ze zéien. Also ech si grad wierklech baff. Ech hat net domadder gerechent nach esou eng schéi Kaart hei am Packs-Projet ze zéien. Et sinn nach zwee Päck déi mer opzemaachen hunn. Dat ass fir mech nach coolen Ofschloss. Et sinn keng 6 Kaarten, mee 5 Kaarten. Déi do Kaart geet och scho rëm 15, 20 Euro an d'Luucht. Ass eben eng Couleur-Kaart an et ass och eng schéi Kaart. Sou, zweetleschte Codekaart fir also och mat de Codekaarten. Ech mengen der sidd erwinnt eis hei um Channel. Ech wënschen iech vill Spaass déi och anzeléisen. Ech gesinn hannen ass eng V-Kaart mengen ech erëm, wann ech dat do richteg gesinn. Magikarp och oft genuch gezunn. Jo, deen ass och mat dobäi, den Dragoan V huet awer elo keng Prioritéit méi. Sou. Shiny missten se awer sécher all duerch sinn. Ech hunn och dës Kéier se einfach esou duerchdra gelooss. Ech hunn de Pokédex-Nummeren gelooss, datt der einfach gesitt, wat alles am Katalog hei sozusagen dran ass. De leschte Pak vum Projet. Et huet mer wierklech Spaass gemaach, fir iech dat hei opzemaachen. A mir hunn all Produkt eng Kéier hei um YouTube-Channel vun Team Lëtzebuerg iech konnte feiereg presentéieren. Dee leschte Pak Rare Candy. Chillock, Candela, et gëtt also enke kommentéiert, den Onix hu mer scho gesi virdrun, de Glumanda, och d'Glumanda-Box bleift mer an Erënnerung, de Kinnek, de Bidoof, Reislaus op Däitsch, Dusselgour, d'Bidoof, seng Entwécklung Tranquil an déi lescht Kaart, sou wäert ech den Summer warscheinlech chillen, oder ech hoffen dir chillt, de Snorlax. Deen eben den Ofschloss hei vum ganze Projet mécht. Dat waren dann eng Kéier 12 Päck. Huet sech dat rentéiert fir eng Pokémon Center Këscht sech importéieren ze loossen fir zwee Päck méi ze hunn? Ja, mir hunn eng Kaart gezunn, also ech kann dat definitiv confirméieren. Déi hu mer definitiv gezunn awer. Mee an Zukunft wäert ech dat do si loossen, well d'Produkter kaschten ze vill an da gi mer léiwer op op déi dann normal Centerboxen, dat mer déi da léiwer huelen. Gutt, mir maachen eng Kéier e klenge Feedback, e klengen Ofschloss vum Ganzen. Ech iech da elo eng Kéier, jo dat do kennt der nach, ech muss scho e bësse viruscrollen, dat waren déi gutt al Zäiten. Esou, do hu mer et gläich. Hei geet Pokémon Go Gold Set dann un. Wéi gesot, dat normaalt Set hu mer alles konnte kréien, wat mer konnten zéien. Déi do sinn och natierlech hei dann Meilenstof vergiess, deet mer leed. Den Radiant Venusaur loossen ech eng Kéier esou ganz séier gemittlech duerchscrollen. Dir hutt d'Kaarten och oft genuch gesinn, zemools vun den Normals hei. Also vläit e bësse méi laang eng Kéier. Pikachu huet uewen ze vill, deen ass ze elektresch, soen ech mol am Geck. Dass Luke Ditto hei als Highlight, huet ech nach e klenge Meme agebaut, dat de Bidoof als Ditto agebaut ginn ass. Hei kommen d'Kaarten da elo nach hin. Wéi gesot, et feelen der 5 Stéck, de kritt se elo nach eng Kéier alleguer ageblent. An hei ass Nummer 78 gewiescht, dat heescht déi kéint en och vläit hei emol klasséieren. Wéi gesot, déi hu mer nach haut gezunn, dat heescht an alles an allem sinn et nach 5 Kaarten, déi ech iech elo eng Kéier ablende wäert. Hei sinn nach déi schéi Promokaarten vun all deene Boxen, déi mer opgemaach hunn. An ech kann eng Kéier hei de Verglach maachen, wann ech d'Kaart elo zréckfannen. Natierlech fanne ech se elo net zréck. Kuerz Ament, et raschelt e bëssen, dach do ass se. Qualitéitméisseg ass do keng Differenz, hätten se menger Meenung no kéinte bëssen eppes do maachen, datt een déi Këscht wierklech awer sech giff kafe goen. Mir hunn 5 Kaarten déi eis feelen, esou 5 Seltkaarten, déi gi elo bäi d'Bier Card Market nobestallt. An voilà, dir gesitt elo eben déi 5 déi eis feelen. An da giff ech soen, de Projet ass domat eriwwer. Mir huet Spaass gemeet, ech hoffen et huet iech och gefall wat ech sou Crossover gemeet hunn. Et waren am Fong zwee Projeten an engem Projet, wou ech dat iech hei elo presentéiert hunn. Ech hoffen och dir hat Spaass, andeems ech ganz vill Holokaarten hei gezunn hunn. Also wann een eng Kéier wëll en Deck mat Pokémon Go Kaarten maachen, kann et roueg maachen. Ech raumen an, ech hunn iech et versprach, als Ofschloss hei gi mer elo eng Kéier den Ditto maachen. Nämlech den Highlight vum ganze Projet war et ëmmer deen ze zéien. Dat heescht dat kléngt mat ass mol dohinner an ech maan och carrément fir meng Sammlung huelen ech do der zwee raus. Déi zwee bleiwen a menger Sammlung. Voilà. Déi Pechen hei, do gesitt der och eng Kéier déi do Säit, ech hunn dat net kommentéiert, ech maan mol einfach e Meme wëll et den Ofschloss ass. Do kritt se esou elo an d'Poubelle. Ech kréien emol net richteg opgepëscht, esou kann en och Kaarten hautzedags maachen. Mee voilà, hee war den Highlight vum Projet, vun deem Kaarteset, dat se dat gemeet hunn. Ech hoffen dir hat Spaass mat mengem Video, mat mengem Content an mat mengem Pokémon Go Content en plus. Ech mengen mat Level 49 kann ee ganz vill weisen. Den Highlight fir mech war de Battle mam Eric. Ech hunn zwar leider Knoffs verluer, mee mir haten awer och e Magic 7 Pack do zesumme gezunn. An wat d'Views ugeet soen ech iech en décke Merci, et waren der genuch derbäi. Et kann natierlech sinn, datt der vill kuckt wéinst de Coder och am Ausland, mee hey, da kuckt se wéinstens. Also ech maachen et net fir näischt an fir mech ass et spaasseg an wann een d'Produkter souwisou opmécht, da kann een och Videoe maachen. Wéi gesot, elo kënnt eemol de Mount nach e Video vu menger Säit aus, wou ech e puer méi speziell Saachen och maachen, e bëssen eng Aart Paus och huelen an dann am September kritt der erëm all Freide vu mir e Video an d'Quarantäne steet am Programm am Partenariat mam Le Reservoir. Sidd gespaant. Ech hoffen der spillt nach viru Pokémon Go. Wann der Froe si kënnt der se roueg stellen. Natierlech ech verstinn d'Leit och dat se méi ophalen. An ech mengen ech halen och op ze schwätzen elo. It's time to say goodbye. Wierklech hei e Projet mat 16 Folgen. Ech hunn et duerchgezu vum Februar un, mir si lo bal Enn Mee ukomm, ass de Part jeeweils all Woch Freides komm. Wéi gesot ech si raus, winke winke an falls lo lues Like do oder Dislike, mee den hei ass den Highlight wéi gesot. Ich bin dann weg, like Geditto. Ciao ciao.